Nampi mina, Mollemsa ho, kasopi cheng ho, tunin kajanau sangpen kahin pen ahi. Gal hijongle Meitei gal a thoh hahsa pen, ana pen chu ipi ham itile, Baby Isaac hiche chapang hi ahi. Kho helou lai, kho jong mulou lai ding. Thil gin maimai hi a hiche chapang lha khat, 1 month, hiche kisan kithat hi nalung u nalou ham na? Tunin hiche ho hi thah geldoh kit utin, kipumkhenna ho hi pailhau tin, athah beh in kipumkhat kit taute, kanam mipite. This be another goal again for UKB. What a score! Tua hi cemetery. Meitei gal a thi ho kivuina Lamka langa kaga vet ding ahi. Tuni hi amasapen, kachena amasapen ahitai. Nam a dinga hinkho nachan ho. Nampi mina, Mollemsa ho, kasopi cheng ho, tunin kajanau sangpen kahin pen ahi. Nam ngailutna jal a hinkho nachan, tah chapa, tah chanu hangsan ho, na umnau nom heng nam? Tuni hin keima PR7 Kuki nahung a vil in kahung in. Nalhao jong lungmong sel a choldo ding kinep um in. Nangho nahinkho naphal hin nampi a dinga thu tamtah in sei hen lang. Nampi lholhin nahung hi teitei hen. Pasal hangsan thu. Pasal som na. Cho sisi di dan chu na Jiribam. Pa chu kahet kha. Chapang khat jong jao ve lou ne. Mo hi sopi ho. Che masa ngai cheng ahi ve. Meitei gal jeh a aphat achang lou a, athi phat jong lhing lou lai a, miten chenkhompi hon gal eibol khum uva, ichung uva engsetna anei nauva kona, ingaitah u, inu ipau, icha inao u, isopi ho, amaho hin eina mollemsan u ahitai. Tuni hin amaho phulahna ding hi ipi ham iti ahile, gal ikap uva mi ithau hi ahitapon. Amaho phulahna ding hi, amaho lunglhaina ding pen hi, tua inam dinmun uva hi ven la, amaho phulahna ding pen chu ipi ham itile, gamtum inei diu ti hi ahi. Hijeh hin kanam mipite ho, nang Thadou, nang Kuki, nang Paite, nang Zomi, nang Hmar, nang Vaiphei ti umlouvin, hiche tah chapa nam hangsan ho, amaho hi geldoh jing utin, ikibungkhen nauva kona kipumkhatna nei ute. Ajeh chu nang Thadou, nang Kuki, nang Paite, nang Mizo, nang Hmar, nang Vaiphei, nang Gangte tia ikikhen uva le, mite malcham e kham jong ahipouve. Hijeh chun kithah gel u hitin, panthah in lakhom kit taute. Chapang chacha jong ahinkho, namgal jeh a ahinkho nachan u ahitan. It um lai tahtah, chapa, chanu, melhoi tahtah, sopi u le nao hin. Eiho, khankho ding gelna, eiho nopsahna ding gelna a, gal le tol a pan ana la a, alung phal ngam leuva thi ding kicha lou hela nam gal ana do u ahin. Amaho phulahna ding pen tah, amaho kipana ding pen chu gamtum imu diu hi ahitai. Hijeh hin ka nam mipite ho, tuhin kibungkhenna tampi um jongle amaho geldoh utin, thah beh in kipan utin, lungkhat thakhat in pan la khom kit taute. Gal hijongle Meitei gal a thoh hahsa pen, ana pen chu ipi ham itile, Baby Isaac hiche chapang hi ahi. Kho helou lai, kho jong mulou lai ding, thil gin maimai hi a hiche chapang lha khat, 1 month, hiche kisan kithat hi nalung u nalou ham na? Tunin hiche ho hi thah geldoh kit utin, kibungkhenna ho hi pailha utin, athah beh in kipumkhat kit taute, ka nam mipite. Gal a dinga thoh hah pen hiche chapang, athilha dinga jong chapang pen hiche Baby Isaac hi, hi nama jong lha lungmong sel in kichol hen. Tuni hin keima ima hijongleng, nahon nam a dinga hinkho phal nahi jeh uvin, nangho vil in kahung e, tongdon theilouvin um gam ta jongleu chun, kahin pahcha uvin, kahin kithang-atpi uvin, nam ngailutna jal a hinkho chan nahiuvin. Na umnauvin lungmong selsel in um un lang. Tunin kihou thei tahih jongleu hen, nikho khat tengle i Pathen u, i Pakai u Jesu Christa anga i kimuto diu kinemin, eina ngah jing uvin. Miss Ninghoiching. Pu LS Mangboi. Pu LS Mangboi hi nam a dinga it um tah, la sem them tah, adeh a lasa ho, la ngailu ho le het ding u ahin. Gal a chun athu a ana kija jin. Koi ahi jong ana kana hepon, hijongle tuni vang hin alim tah mel in kimu ta hijongle alim kaga mun. Ka it lheh jengin hijongle nam ngailutna jal a hinkho chan nahi jeh in, kajana sangtah kahin pen ahi. Pathen anga lungmong sel a nacholdoh ding kakinemin, nam nangailut jeh a nahinkho napehdoh hi khonunga nampi lolhinna joh hung hitahen. Lungmong sel in ana kichol tan, Pu LS Mangboi. It um tahtah, ngai um tahtah sopi ho. Lainatna um jengin, bolthei le ima kanei pon. Nangho jal a hi inam u ahung kidoudoh kit ding hi ikinepnau hi jeng hen. Tuni hin kahinkho mandau, nadalhah ho, leiset a hing nalai cheng keiho hin veleu chun, nangho jong nalhao akipa ding katahsan poi. Hijongle nahon jong lhao lhase lou jenin, naumnau pa anga inam khankho diu hi, i Pathen anga nahin sei uva nahung tao ji diuvin temna kahin nei jin ahi. Ajeh chu tua leiset a na dalhah cheng ho hi ve leu chun, kibung khenna, kiseisetna, kitomona, nang chi chu kei chi chu tin kikhenna ka nei kit tauvin. Nanghon nei dalhah nau nama dinga Kuki ihi nau jeh a na hinkho na chan ho sumil kit in, nam lamkai hen lang, mi tamtah hijongle hitichun kibung khen ding deina jal in pan ala kit uvin. Nangho hi ve leu chun na lhau jong sente, hijongle nikho khat tengle i lungtup u hi Pathen in ei lolhitpi u hen. Tuni hin nangho kihoulimpi thei louvin um ta jing jongleu chun, i lungtup ho, na lungtup ho, nahon na dei diu jong ka tahsan in. Khonunga i tu i chate ho nomtah a gam le nam ma a chen theina diuvin nahon jong i Pathen anga taonan na hin geldoh jing uvin. Tuni hin keima ima hijongleng, nangho tahmel in kihou thei te hijongleu hen, nangho vil in ka hung e. Lungmong sel in na choldo na mun uva, lungmong sel sel a na choldo diuvin ka kinem in ahi. Pathen toh che masa cheng nangho hi i Pau Pathen anga nomtah na um diu hi kinep ahi. Ka nam mipite ho, nam khankho ding gelna ahilouleh miten i gam u, i nam u aduchat jeh a, kho hephalou insung mi, sopi u le nao, chapang lhakhat geiya eithapeh nau hi, tuni nikho hin athahbeh in kigeldoh kit u hitin. Amaho, ache masa ho, alamlou hela min vetmelse tah, deium lou tah, mihem chan dinga jong lomlou, hita thina, thana eineina ho hi athahbeh in geldoh kit u hitin. Tuni kho hin kipumkhatna le kilungkhatna in mano taute. I kah uva boina, kinahna, kitomona hung um ding ho hi amaho geldoh kit u hitin, amaho jal a hin kitona, kilungkhatna in mano taute. Tuni hin kei jong kahung vil in, tua hi che ding kile ding kahitan. Nangho jong lungmong tah in ana chol tauvin. Pathen in pha asah le nikho khat teng le Pathen anga nomtah a ikimuto diu ahi. Na damsel tauvin, lungmong sel in kichol tauvin. Nampi mina, Mollemsa ho, kachopi cheng ho, tunin kajanau sangpen kahin pen ahi. Tuna adingin Geljang Resort, Vadam, War Cemetery. War Cemetery kaga phauvin, tuhin in le tauvin. Tuna hi, mun ijat gakivil thei le, oi pu sasa, na, pa chunga kipa thu sei. Cha le nao, noiya nel ding jat, chunga asi jat. Nang kalungsetna, atum, atum.